Ia, ou te manatu o lea ua aulia mai e Kalifonia nei, ia pei o i ina le centre o le tatou tautua ma le auaunaga, ia o lo o faapea ona faaauau atu lana tautua i le aai o Long Beach i Kalifonia i le United States of America. Ia, e le masani ona ou pei e tatau pea ona faailoa atu, ia, le ona i ai nisi pei o lea e fou mai le tatou tautua ma le auaunaga, ia pei o le tau fesili, ia po o fea tonu ia le vaega o le lalolagi o lo o faapea ona faaauau atu ai ia le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Lau tou auauna masani Tuilaepa, faafetai lio sua i le tatou polokalame masani, ia ua taua o le lupe faalele. Ioe. Ia, o le aso 9 lenei, o le aso Toonai, o le Sapati lenei e le ia, o lo o faamamaluina e le Ekalesia Aso Fitu. Ia, i lenei itulagi ma lenei itulalolagi o lo o matou nonofo maumau ai. Ia, o taeao, ia, o lo o tapena i ai le tele o Ekalesia Kerisiano, Porotisano, ia, ma lo latou aso o latou faaigoaina o le aso Sa Paia o le Alii. Ia, ou te manatu o lenei o le aso Sa lenei o le aso Sa o Tinā. Ia, se taimi mulimuli ane, ia, ona taumafai atu foi lea o se tala a le tatou polokalame, ia, ona o le aso faapitoa atofa i le lalolagi atoa i latou e mulimulitaia le mea lea e taua tatou o le soifuaga ma le talitonuga faakerisiano. Ioe, aua ou te le iloa pe faamanatuina, e le faamanatuina uma tagata uma le aso Sa o Tinā. Ioe, na o i latou, ou te iloa na o i latou ua latou manino ma malamalama i mafaufauga ia ma tu faakerisiano o lo o latou, ia ou te iloa foi ua amata ona piitia isi talitonuga e le o ni talitonuga kerisiano. Ia, o le aso Sa faapitoa o outou tinā se taimi, ia, pe a uma ona faatulima atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia, ona pai lea i ai se tala, ia, ia te outou tinā. Faatoa aso Sa o Tinā matou taeao, faatoa faamanatu i nei, ia, a o si a matou lava aulotu, na faamanatu le matou aso Sa o Tinā i le vaiaso lea na tea nei. Ioe, ona o tulaga foi lele o mea o usugafono, ia lea la ua usufono ai le matou faifeau ma le faletua ma nisi o le matou ekalesia o lo o usufono atu i Samoa. Ia pei o le mea lena na faatope ai le faiga o mea o faamanatuina. Ioe, a o taeao lava ia, ia o le aso atofa lena i inei, ioe, mo le aso Sa o Tinā. Ia, sau se taimi, ia ona faaauau foi lea o se tala e uiga ia ma molimoli atu le agaga faatalofa i le tatou, ioe, i le aofia foi ma le mamalu o e ua mafai ona o latou mafai ona maimoa mai i lenei vaega o le aso, ia, ma molimauina foi le tautua faifaipea, ia, a lau siufofoga o le taeao fou, o lau tou auauna masani, Tuilaepa, faafetai lio sua. Ne alii e le Atua e, le fai mea e mafai, au galuega e lelei, matou te ofo ai. E o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe, au alo malo filemu, ua faatuina mai le tupu o le au paia. le Tupu e ola ai, e tonu ma ua mau sali, o au mea na e fai, e o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe, aualo malo filemu, ua faatuina mai, o ai se na te le matau, i lou matautia, o lou suafa e alii e, o ai se le vivii, e o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe, aualo malo filemu, ua faatuina mai. Faafetai tele le Atua lo matou Tamai. Faafetai i lou agalelei, faafetai i lou alofa tunoa, faafetai i lou alofa taumulimuli i lau tausi e le mavae i lo matou ola. Aulia ma le manuia lenei aso, ua aso sa, o lou aso sa paia i nisi vaega o le lalolagi, o lea faatoa matou i ai i le aso Toonai, ia po o lou Sapati i nisi o lau fanau tapuai atu ia te oe. O matou vivii faiae o matou loto ona o le ola o lo o e tului pea i aso taitasi o le matou ola. O tiute ma faiva o le tagata lava ia, ia o galuega faale-Ekalesia, faaleaiga, faalenuu, faaleatunuu, faale-Malo. Faafetai tele Tamai i lau faamanatu, i lou taitaiina o le soifua ma le ola o le tagata. Ia, a ua i ai foi ni taimi paganoa o lo matou ola ua le atoatoa ai le fiafia o le tagata, ona o le valaau paia, o uiga ia o lo matou soifua ma le ola. Matou te ui uma i le auala lea, ae faafetai i lau talalelei ua na ia faamalamalama i matou, e le manumalo le oti, aua o oe lava o le Atua manumalo. O lou soifua na avea, o le toto na faamaligiina, ae na e toe tu manumalo, o le faamoemoe ia manumalo faatasi ma oe. Faafetai tele. Ia, ae afio maia lou Agaga Paia e talotalo atu, tautoalua se tautua a o se auaunaga faaleauau o lenei afiafi, ia aua lava le fita faafofoga a o matou tagata. Manatua i lenei itula Tamae ia le usugafono a lau Ekalesia, o fea lava o le lalolagi o lo o galulue ai, ia o lea ua agai atu i Samoa. Ia e puipui ma malutia luga o le ea, o luga o le vasa, faigamalaga pe a finagalo ai lau afio toe foi ma toe taliu mai, toe feiloai i se taimi o muamua. O feagai ai o taitaiga i totonu o Ekalesia e fia, le gata o Samoa a o le lalolagi. Ia, o taitaiga i totonu o matou nuu ma aiga, o taitaiga faale-Malo, e i ai lenei Malo ma ona taitai, ia e faamanuia ia i latou uma. Faamanuia ia i latou ma e alofagia i latou o lo o i ai taua o lenei lalolagi. Ae a o matou manino ma malamalama, o nei vesiga ma nei, o le faailoaina lea o le paia ma le mamalu ma le matautia o oe le Atua. E foliga mai o mea toatuga i le ola o le tagata ona e aafia ai le oti, ae a o matou manino ma malamalama i ala ma le natura o lau foafoaga, o lo o atagia mai ai le silisili ese o oe lo matou Alii. Mea lea e le tei ai le tagata talitonu ma le tagata e faamoemoe ia te oe. O a vesiga, o a taua ma fai mai ua siitia ai le tau ma pei e foliga ua oi le lalolagi le tau, matou te le popole i ia mea. Aisea? E maualuga lo matou talitonuga, o lau afio e te faatonu folau mea uma o le ola nei. O le tatalo i lenei aso, tatou ma oe, faamagalo i matou i mea ua sese ma o matou faaletonu ai. Ui magalo mea uma le toto na faamaligiina o le tino na faamomomina, ona ia ola saoloto le tagata. O le tatalo tamai, viia lau afio i mea uma lava, ona o Iesu ua ole ma valaau ai. Amene. Pese 5. Lea na ma pepese atu ai nei ma le tinā o le aiga. 5 le pese. Le Alii e, o ai se le mata'u ia te oe, ma vivii atu i lou suafa, faaaliga e 15. O i ina e fatu mai ai le pese lea. Faaaliga 15, a o lona fuaiupu e 4 e faapea lona faitauina o le fuaiupu e 4. Le Alii e, o ai se le mata'u ma vivii atu i lou suafa, auā ua na o oe e paia, auā e omai nuu uma lava, ma latou ifo i ou luma, auā ua faaalia au faamasinoga tonu. Tusi o Faaaliga o le toe tusi o le Tusi Paia. Ioe, Kenese e tau i le Faaaliga. I tasi e tusi e, ioe, e tele i le mea o le gagana faavaloaga. Pei ona ou taua ai tusi o le feagaiga tuai, e i ai le tusi o Tanielu, o le tusi o Esekielu, o le tusi o Isaia, Ieremia. Ae o le tusi la lea e mafai ona e tilotilo i ai e parallel le tusi lea, le chapter lea, ma le tala i le o ese mai o Isaraelu mai le nuu o Aikupito. Lea tatou te faamatala faapea o agelu e fitu, ia ma toe mamala e fitu. Ioe. A malamalama la le tou faitauina, na o le 8 lava ona fuaiupu le a foi. E manaia le fai atu le fuaiupu le, ae pei manaia lou nofo ma faitau le tusi atoa, chapter atoa, na o le 8 lava ona fuaiupu. O le gagana o le tusi na tusia e le alii o Ioane. Ina ua feita le taitai o le nuu. Ioe, feita i latou foi ia tau o taitai ia po o le auvaega ia le au rulers, le rulinga le. Ina ua latou matauina ia le alii o Ioane. O lo o ia taualagaina le upu a le Atua. O lo o ia aoao atu le upu a le Atua i Ekalesia i Asia. Ekalesia e le o nisi tagata, the Christianity, Christians. O ina o tagata ia na agai tonu i ai ia le tusi lea. Ona ua nofo Ioane ma taumafai e molimoli le feau Ma lauga atu le upu a le Atua i tagata i ekalesia e fia i totonu o le atu Asia. Ia, o le taimi na tatou te faitau o ai le Asia i le taimi nei, Turkey. Lea ua tatou faitauina o Turkey lenei vaitau. O i ina na molimoli i ai, na ua iloa e i latou tau o rulers, ia le, po i latou, ona ave loa laia le tagata nei Ioane, ave loa faaunuua i le nuu o Patamo, Island of Patamo. Patamo la le tusi mai le tusi lea, faaaliga. Ioe, na tusi mai totonu o le ai ua taua, lea na faaunuua ai ia le alii o Patamo. E pei ona fai atu o le tusi lava ia e pei e tele lona gagana, e gagana faapena lona gaganaina o tusi faavaloaga. A o le aotelega o le mataupu lea, mo le pe a faapea foi e te suesue ma e saili oe i ai, ioe, o le tulaga o le toe afio mai, ioe, o le toe, o le tau talatalaina o le tusi o Faaaliga, o le aotelega lena o le tusi atoa lea o Faaaliga, o le toe afio mai. Pei o lea e faapea mai, taumafai le alii o Ioane e faamalosiau i kerisiano uma to continue to do the right thing. Ia ola e tusa o aoaoga a Keriso. Ioe. Pei o le lautelega lava lena o le vaai ia ma le ioe. A o Ioane lava ia o le tagata sa nofo i pei e tele lava lona taimi o totonu o le nuu o Efeso. Pei o i ina lava i le nuu Efeso e tele ina nofo maumau ai peitai ina ua faitau ane ia tagata e taitaia le Malo ma i latou e rulers o lo o faaauau pea Ioane ona talanoa i le upu a le Atua. O i na faasala i tagata nei Ioane. Ma ave loa Ioane i le motu o Patamo ma faaunuua ai. Ia, o lena, a silasila i le aotelega o le mataupu lea 15, e le gata o faapea o mala mulimuli o i latou o taua o agelu e toafitu ma mala e fitu, ia e faamatalatala. A o lona aotelega i le faitauga atoa, i ia mea uma e fuipui e o le tapenaga. Ioe, o le tapenaga o le nuu ma i latou o tau kerisianoina i taimi leaga, i taimi e tutupu ai faaletonu ina ua satia le ola talitonu o tagata i talitonuga eseese. Pei o i tonu e afua e agai ai ia le aotelega, ioe, o le o le gagana faavaloaga ia ma mala ia e fitu o lo o pei e ua le faaulutala mai faapea o agelu e toafitu ua i ai mala e fitu e faauma ai. Ia, pei o lea tatou te tilotilo i le tusi o Faaaliga o aso o le gataaga. Ioe. A o le vaai lautele, o le lautelega lea o le vaaiga a lau tautua mo oe i fuaiupu ia e 8, o le tapenaga a Ioane e tulei i tagata ekalesia i totonu o le atu Asia, totonu o Asia ia po o totonu o le nuu o Turkey, Turkey le igoa lea ua i ai i le taimi nei. O le aotelega o fuaiupu ia e 8, ia sustainable, ia tumau, maintain le soifua faatuatua o tagata kerisiano. Aisea? Ua oo mai taimi o le gataaga. Ia, o le gagana ia, gagana mai le fia afe, fia afe tausaga talu ai. Lea ua tatou oo mai i le taimi nei, o le gagana faavaloaga, o le gagana faatusi paia, lea ua 2000 ma ona tupu tausaga. Ioe. O le uiga la o le tapenaga lea, po o agelu e fitu, po o mala e fitu, po o le a lava le ituaiga faaaliga o lo o aumaia i ai. It's all about preparation. Ioe. E faasino lava i lou soifua tapena. Tatou fananau, tatou matutua, ua tatou iloa mea, amata lona, tatou iloa le upu a le Atua, ma tapena loa le tagata i le a, i le toe afio mai o Iesu. O le uiga tonu lena o le tusi atoa lea Faaaliga. O le toe foi mai ma le toe oo mai o Iesu. Ia, a o le fautuaga a le tatou polokalame ma le tatou auaunaga, o le taua o le tapenaga a le tagata lava ia. E tatou te fiu e faamatala mo mea e tatou te o tatou te usitaia doctrines aulotu a Ekalesia ma tatou taumafai e tausi Tulafono a Ekalesia. Lea fai atu le tala. Ioe. O lou va ma lou Atua, o lau tapenaga ma lou Atua, o le mea sili lena ona taua. Ioe. E le o doctrines a mea o Ekalesia tatou te ola ai. No. O lau tapenaga, ae tagata e faitau uma i mea ia tusia. E faamatala mai the whole chapter i fuaiupu e 8, e faamatala mai i fuaiupu e 8 o le mataupu e 15. E tapena i le soifua talitonu, le soifua o le tagata ua manatu ma ua talitonu, o Iesu lava ia, o le Atua. O Iesu lava ia, e ui ina ua toe foi le Atua i lona tuatua, ae fai mai le talitonuga, e i ai le aso toe afio mai. A o le faamoemoe maualuga, e taua leaga pei ua toatele lava tatou ua amata ona tapena i le mea lea. Ioe, ua tapena i le toe afio mai. A o le toe afio mai, lea e manino pe a faitau lelei i le mea lea, e mulimuli mai. Ioe, leaga ua tele i tatou ua fai valoaga i mea ia. Ioe, tele, tele valoaga e fai i le mea lea. O afea e te toe afio mai, o afea e toe afio mai Iesu. A lea e manino lava, e le se mea lena tatou e fai. E le se tatou mea lena o le tatou, e le o le mea muamua lea a le tagata kerisiano e fai. O le a? O le saili po o afea e toe afio mai ai. Pau lava le mea i o tatou iloa, pei la o le tusi lea na ou fai atu, ma le pese lea na ou pese atu ai nei. Taua ia o pese nei, sorry. Taua ia. Fai mai le pese lea na pese atu ai nei. Le Alii e le Atua e, le fai mea e mafai. Au galuega e lelei, matou te ofo ai. Ioe, tatou te ofo i mea ia. Ioe, o le ofo la o oe ma le ofo au, e le o le tatou saili po o a ituaiga mala, o ai agelu. Ioe, tatou te malamalama i ai. A o le faamoemoe maualuga, our priorities, o le a le tatou faamuamua, e le o le tatou e le o le tatou faitauina po o afea e toe afio mai ai Iesu. E le o le priority lena a tatou. E le o se tatou leaga e oo lava ia Iesu himself o lo o gagana i le mea lea. O Iesu na te le iloa le aso e toe foi mai ai nei. A o le a le mea e faatauaina Samoa? O lau tapenaga. O lau tapenaga ma lau tapenaga. Ioe. O le mea sili lena ona taua. A faapea la, o a tatou ola e taumafai e valoia le toe afio mai, e la tatou ola e fai le mea lea e fai mai le Atua e oo lava ia Iesu e le iloa le aso e toe sau ai. Ioe. A o le faamoemoe maualuga, e i ai le mea muamua atu e tatau ona fai e tatou, ae le i faia e tatou le mea lea, o le iloa po o afea e toe afio mai. O le a le mea muamua e tatau ona fai e tatou? O le a le mea muamua e tatau ona fai e tatou? O le tatou mea fai faatasi. Ioe, e te fesoasoani mai, o fesoasoani atu. O le a le mea muamua e tatau ona fai e tagata kerisiano? O le tatou saili po o afea toe afio mai Iesu ona. Ia, ou te le o iloa leaga se lelei tou counteract ma tatau ona tatou fesoasoani mai i le tatou mataupu i le taua. Afai la e le o le tatou sailiili o le toe afio mai o Iesu le mea e le o le faamuamua lena. A o le a la le mea e tatau ona faamuamua e tatou? Afai e le o le mea lea e tatau ona faamuamua e tatou, a o le a le mea e tatau ona faamuamua e tatou? Manaia faavale, tapena, ioe, tatalo ma tapena. Ioe, isi mea. i se isi mea. I se isi mea o lea ua tatou manatu a faapea e le o le mea lea e faamuamua e tatou o le tatou saili po o afea toe, ioe. Ae pei ona ou fai atu, i fuaiupu ia e 8 pe alu e te saili atoa i ai ma tuu atoa i ai lou mafaufau. O le aotelega o fuaiupu ia e 8 o le mataupu 15, o le tapenaga. Ioe, o le tapenaga a tatou. O le tapenaina o le tagata feagai ma... Patele o le mea muamua lena. Leaga e tatou te tapena i fea ma fea e fai ai le tatou tapenaga. A o le mea muamua e tatau ona fai e tatou, o lo tatou taliaina o le mea na faia e Iesu, o le a? O lona maliu ma lona toetu. Ioe, tatou te fiu e tapena, tatou te fiu e tapena. E le ia tatou loa le tatou talitonuga talofa e i le taulaga e tasi ae afe. Ioe, o le amataga lena o mea uma. Ioe, o le tou a, o oe o le tagata talitonu, o au o le tagata talitonu, fai mai e a le tala. E le gata tatou i le mulimuli ia Iesu. E le gata tatou i le amo o le satauro. I le o tatou ni tagata mulimuli, e le o tatou ni tagata amo satauro. Se iloga tatou te iloa, unless we know how to deny ourselves. Faafiti tatou. Ioe. So o le tolu na e o faatasi mea, tatou te maua loa le mea na, tatou loa foi la ia lea. Tatau loa ona tatou talia atoatoa le mea tau o le o le maliu ma le toetu. Ae le mafai ona tatou o taumafai e iloa le mea o le toe afio mai o Iesu. A o le mea na fai e Iesu, na maliu ma toetu, ona o oe ma au le tagata agasala. A lea la tatou e fai tatou valoaga i le a? I le toe afio mai. Sese i ina le tatou faamuamua. Ua fia ni tagata e sailia le mea lea. Fia ni tagata ua omai fai mai o Iesu e toe afio mai ia fea. O Iesu e toe afio mai ia fea. Le o se mea na tatou fai. E le o se, e ese o le Atua, o le mea patino na i le Atua. Pule le Atua. Pe te ua oo atu nanei ae toe afio mai Iesu nanei vaai. A o le feau mo i tatou, ua fia ni o tupulaga, senituli fia nei o tatou i ai, o lea lava e tupu le mea lea. Mea lea, tuu i le Atua lona taimi e toe afio mai ai. O oe ma au, tapena. That's all we need, tapena ma le a, le taulaga e tasi ae afe. Mea na e tele a tatou lauga le aufaigaluega. So se lauga e lauga ai le aufaigaluega, e le pai loa se lauga i le mea tau o le toe tu o Iesu, le atoa i ina le, le atoa i ina le tapenaga, po o ai lava le faifeau. Lea o lau challenge foi lea. Ioe. So se faifeau e lauga e le pule laa mea tau o le faifeau kerisiano, e le pai loa e faaiu i ai ma ona iloa ia iloa e le aulotu. O le a le lautelega o le feau, e le pai loa i le maliu ma le toetu, le atoa le feau. Leai atoa se aoga o le feau. E sao pe sese. Po o le a lava le ekalesia, po o ai le faifeau te faalogologo, po o le a le matagofie o le lauga. E le pai loa i le mea lea o le maliu ma le taulaga e tasi ae afe. Leaga o le auga lena o lou soifuaga ma lou ola, kerisiano. A le faaiu le tusi lea fai mai o le a? O le tusi o le taimi o le gataaga. O le conclusion o mea uma. Ae le uma i i mea tau le Atua. E uma le tusi o Faaaliga, ae fetalai mai pea le Atua. God is still speaking. E le gata i le faaaliga le Atua e te talitonu fetalai mea na alai tatou taua tatou i le taimi nei. We are in a time, not the time of Jesus Christ, but the time of who? Taimi o ai? We are in the time of the Holy Spirit. Lea ua tatou ola i le taimi o le Agaga Paia. Mea na alai fai mai le tala ma le talitonuga o le UCC, o loo fetalai mai pea le Atua. E musumusu pea le Atua ia te oe i taimi uma until now. E sao la pe sese? Ioe. E le gata le Atua i le faaaliga. Le gata i gala. E uma tusitusiga a i latou tusitusi. E uma i le faaaliga. Mai ia le Kenese uma le faaaliga, ae le uma i ina le Atua. Leaga foi e le mafai ona tatou ola, le a lea tatou te feola, E ala ona tatou feola because God is with us. God is in us. O ai la le Atua? O le Atua, God is life. Le life, o le ola le tatou te ola ai, o le Atua. E alu ese loa le ola ma tatou. Uma. Ioe, e uma loa pate atu loa ma le mea tatou. A o le a la le mea lea na fai atu? E le mafai la ona aumaia le Tusi Paia le faaaliga e tatou te faitauina ai o le gataaga lena o le Atua. A o tupu pele lalolagi ma fananau mai tagata, God is right there. Ioe. Ia. Sorry. Manuia tele le aso Satina. Ioe. O analila na matou fai le matou lunch ia ma sia ma uo faifeau. Na ou le taua le suafa sa matou o se faleaiga taugata na matou i ai. Ioe. Matou i ai le tasi le aoauli, 2, 3, 4, 5, le faatoa sau o tope lau mai loa taumafai atu le tatou polokalame. Le uiga o le tala o mo mea o toe talanoa. A o si au lea, te uo na ma mafuta mai totonu o le mafutaga faale YFC, fai si umi. Ioe. Ma mafuta mai le mea o mafutaga le Youth for Christ. Ioe. Pei na ou fiafia i mea ia, a o ou lotu ai i le EFKS. Ioe, a o si au uo lea sa i totonu o le Ekalesia Calvary Chapel. Manaia lana faasoa, manaia le matou fetuunai, ia seia oo lava ina matou, e oo mai la i le taimi lenei o lea matou te mafuta ma feiloai. Ae o le taimi lava o lea ou te iloa na ou taliaina ai le faaolataga a le Atua i lou ola, po o a isi mea i tua atu, e i ai lou talitonuga, e le toe leiloa le mea lea ma au. O le a? O le faaolataga na ou taliaina. Ioe. Pe sapasapa, pe sipasipa, le soifua ma le ola, e tā mai ia i taliga i taimi uma. Ioe. E moi lava le tala. E faapena foi, leaga o lau molimau lea ou te molimau ai, na ou molimau ai i si alii, i si au uo kerisiano lea ma te ride faatasi i le taimi o au koleniga. Kerisiano si alii. Te i le lau molimau, a o laiti lava lau fanau lea na fanau i nei masalo pe faatoa, la e faatoa amata la aoga i le mea o le i le Head Start, e le i oo foi i le kindi, e le i oo foi i le kindergarten. Na o ina na ou, na foi, le la fai atu lau tala le aua e te ata ai. O aso na, laiti lava ia ma fanau. O lou matua pulu salalau lava. Ioe, ona e i ai lava la le taimi a uma mai au tafaoga foi lele sau, i le po o le afiafi na ou sau ai, o la e fai atu le lotu a le tina ma tamaiti. Ni ai lava e le i iloa e ni tamaiti ni mea le laiti si au fanau e toalua. Ioe. Ia, faifai ai lava le mea lea. Na se i oo lava i ai le aso le po na ou sau tau loa. Ioe. Ou sau loa lea paka lau taavale ou sau i totonu. Ia, ua momoe, momoe atu ia. Le la fai atu e le se mea foi lele, a o le mea tonu e ou sau loa laia lea. Ou sau lea ou le moe ai loa i i le matou potu. Ou sau loa i le isi potu o le matou, ioe, fale i lena taimi i ou moe ai. Le la, o lau tala moni ma le faamaoni, ua taoto loa i lalo, ua taoto loa te ona, o le, ioe, tau le vua. O lou taotoga atu i lalo, ou tilotilo sao i le ceiling. Le ala ou te luelue ulu lava, le manaia lau atafika i lena taimi, o le manaia lata ona. Ioe. Ua ou te i ai lou, Toe pupula atu i luga, pei e faamalumalu mai se mea ia te au. E faafofoga le lagi i lau tala lea e fai atu. Ioe. Pei faamalu, pei ua mamafa mai ou luga. Ae o le mea malie, ua ou tei lava i le tau o lou muliulu i lalo o le foloa, ua sei e le tagata le aluga. Ioe, ua sei e le tagata le aluga ma au. Umi lava la se taimi, ua na o lou stare, a o lea e matuai pogisa atoa le potu. Ioe, na umi lava se taimi masalo po o le 20 i le 30 minute, ua na o lou taotooto, ou te le iloa po ou te fefe pe a. Ioe, ua ou stare ane i le ceiling ma le mea lea ua tupu ia te au. Ioe. O le taimi ana tau maua ai so'u to'a i le taimi na, ioe, ou tu ae loa i luga, ou alu i le potu lea e i ai ia le lou matua foi ma si au fanau laiti, ae le i iloa e tamaiti ni mea. Very young. Ioe. O i ina la na ou amata ai loa ona ou tilotilo ma ou vaavaai, ae sole, se leai lava sole se mea pe le iloa pe faapefea ona le olaga. Ioe. Ae mataulia e le i leva ona ma omai mai Samoa, o lea faatoa fananau le ma fanau i inei. Na sosoo ai loa laia lea ma le tulaga foi lele, ua ou tago ai loa i le Tusi Paia. Tago ai loa, faatoa faitau loa ma, ioe. O i ina Samoa, na ou uma loa, pei se mea, pei se ta mea fiafia. Pei foi lele se mea a ta alu ta te faigaluega, tuai ona ta manava, sometimes ke ma ave lau Tusi Paia i le galuega. Ioe. Na iu lava ina ou sau ou alu, taimi na lau te lotu i se toeaina ua maliu atu. Se toeaina o Liki Tiatia. Taimi na na te, ioe. O le faamalosi la le toeaina lea ia te au, fai mai, vaai. Alu e vaai ni mo ni mea o mea foi e te alu i te asosi. E le i vaoia au e le toeaina le i mo mea o, na ala ai ona ou oo i le YFC. Na loa fai mai, a i ai ni mea faapena o ni revivals ma ni mea faapena, leaga ou te malamalama i le mea. Si toeaina la. Ioe. Si toeaina lea na aumaia le feau lea ia te au. Na ala ai ona ou oo i le UFC, ma feiloai loa lea ma si au uo sia. E alu atu o la e, o ia na te, o ia la na te lead ina le worship team a le UFC at the time. So, o le isi tala malie malie i le mea lea Samoa. Ona uma loa lea o fai mai ia le toeaina o Liki ia te au i le mea lea, ou sau loa. A o lou aluga foi la i nei mea o revivals, a i latou, e se tele foi tala malie o na mea. Taimi foi lele faasolo atu ai le pese le fai le worship foi lele ae alu atu le faifeau foi lele a na o le pai i le ulu pau, pai i le ulu pau. Ai malie, e le faapea se le faalogologo mai lau uo lea. O vaai atu, ua sau le faasologa lea, a, tago mai pau, tago mai pau. A o le tagata lana ia ou luma atu, ioe, se malie ia o le mea. Ana vaai atu, na o le pau lava sapo lea, sapo lea. A, a o le pau la lau tama lea na pau i nai ou luma tonu lava. Na na papai mai ka le maulu tilotilo mai ka i tua pe se se faapau mai. A, so o le uiga o le uiga o lau tala, ina ua pai le mea lea ia te au, tele mea na ou alu i ai. Ma ou matamata ai foi i uiga o ituaiga mea eseese nei. Le gata foi la i lena, a o le tulaga ina ua ou te iloa outou Samoa, na ou alu ma lau Tusi Paia, o le lunch, fai le lunch i le galuega, faitau. Ou te sau, ou te look forward i le taimi ou te manava ai, ou te sau. E faapena. Ioe. Ou te iloa e usually, tele o po, e uma loa le, aemaise lava le, le a foi, po o le aso tofi, a taimi na ou faigaluega 410, a, 4 itula i le 10 aso, i 4 aso i le 10 itula. O lau schedule faigaluega na i le tele o taimi. Ioe, a oo loa la i le aso tofi e uma ai, Ou te, o le taimi e oo mai le tini le afiafi, o le taimi lena ma te faafesagai ai ma le Tusi Paia, faatoa ou usu lava i le taeao e momoli si au fanau i le aoga. E faafofoga le lagi i lau tala lea e fai atu Samoa ia te outou. Ou te le pepeloa lau fita faafofoga, peitai, e le i tumau lou olaga i le mea lena. Ioe, e i ai le taimi na sipa ai. Ioe. Ae ui ia i lea sapasapa ma lea, le uiga lena o lau tala, ina ua ou maua le faaolataga, po o le a lava le mea ua agai i ai le soifuaga ma le ola, ua ou talitonu, e le toe alu ese le mea lea ma au. E faamanatu pea ma faamanatu pea ma faamanatu pea, seia oo mai lava i le taimi lea ua ono, ia, na pai mai foi lea o le mea ina ua faataotolia au i lou fatu. Tasi lena mea tele na ou vaai i ai. Ia, ma o le molimau lea o lou ola sole, ioe, na ou iloa lava laia lea. Leai la e sao ai i ai le galuega a le Atua. E tele foi taimi e pei foi lea ou te i luga o lenei platform. Feitai o tagata ia te au, ona o lou tulaga ou te lagolagoina le Malo. Ioe, ae ou te leai se taimi e sau ai le tatou polokalame ma ou faapea atu, a mea, ou te tu i le ogatotonu. Ioe. E moni lava, e moni lava le tala. Ah. So e po o le a la le sipa, sipasipa o lou ola, ma lou olaga, ae ua ou mautinoa, ua ou maua le faaolataga. Ou te iloa le auala ou te toe back ai in the center of the road until the destination. Ou te iloa le taimi ou te toe foi ai, ou te iloa ou te le pau ma ou nofo ai tua. Ioe, e sasi, e faaletonu, ae ua ou iloa le auala ou te toe savali ai. Ae manatu foi faapena tatou. Ioe, manatu foi faapena oe, faapena tatou uma. Mea na i ai lou talitonuga, se faafetai i le Atua i mea ua aumai mo oe ma tatou uma. Tatou te manino loa ma tatou malamalama i mea ia. Na leai lava lea o se isi na te faavavesia le lua mafutaga ma lou Atua. Nobody knows your relationship with your God. Faapena foi ia te au. Mea na e aua ai tatou te nonofo ma tusi le lima i isi tagata, a o le tusi na tatou faitauina nei, it's all about preparation. Tapenaga. Tusi lea na pese atu ai nei, pese lea na vai ese le taua o mataupu sisili i totonu o pese nei. Le Alii e le Atua e, le fai mea e mafai, au galuega e lelei, matou te ofo ai, e o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe, aua lo malo filemu, ua faatuina mai. Ia, mai, manaia lava le tatou amatamea i lo tatou Matai Sili na te faasino mai, na te aumaia mafaufauga lelei. Ioe. Taimi la nei ae palau vale mai se isi ia te au. Ioe. Ou te le ita. Ioe. Ae ou te tiga ai. Ioe. A outou silasila ae Samoa i lau le mea na e avatu i luga o lau, le heading na e avatu i luga o lau, na ou te avatua faapea. Na ou te avatua Se i vaai ane lava se isi po o le a le heliga ou te avatua i luga o lau polokalame ua galo ia te au. O le tulaga foi lele faapea ua uma tupe, fai mai ia Tuilaepa ma Limoni ma Fonotoe, ua leai se tupe a le Malo. Ioe. Ua leai se tupe a le Malo. So ou tilotilo atu po o le a le tulaga lea e i ai. Sorry. Ia. O lena, leaga lea ua tele o, a o le tala lea na ou avatua i luga a o le mea tau o saunoaga, o saunoaga e masani ai ia taitai o le HRPP, ua leai se tupe a le Malo. I lou manatu ou te amata i le vaega lena, ae ou te le i amata i le vaega, ou te amata i le metafoa lea e faaaoga mai e le Tusi Paia i le feagaiga tuai o le na faia le uluai tagata. It's not a metaphor, it's a teaching. O le aoaoga. Na faia le uluai tagata, na faia Atamu, na fai le palapala. Ae le i faia la Eva, le Aso Sa lenei o tina. E le i faia le tina i le palapala, ae na fai i le ivi asoaso. So na o Atamu ala na fai palapala. O le faamoemoe o le palapala, e i ai le taimi e toe foi ai i le palapala. O le faamoemoe o le palapala o Atamu, o le he's a head of the family. Pei o i uma o le o i e amata mai ai o tatou aiga. O le faamoemoe o le uluai, the very first couple i le lalolagi. Faamoemoe e le ola faamoemoe tagata ia i nisi mea o le fuafuaga, nisi mea o le a. Na faamoemoe tagata ia, na fausia ma feola, ma tuu i le faatuaga. E le i tuua i se isi lava mea. E le i tuua i se taalaelae, pe tuua i se isi mea, na tuu i le faatuaga. O le faamoemoe maualuga, ia galulue. Pei o i ina lea e tilotilo i ai le tatou faigamalo, ia aua ne i faamoemoe ma faalagolago mai i meaai avatu i fafo nei. O meaai ia ua tele ina le toe oo ai tausaga o le tatou atunuu i le 100 tausaga. O aso ia, o le tele o matua tausi o nuu ma aiga, ia o le foi ngā tausaga lea na tatou vaavaai ai Samoa i aso ia. O lea, 100, 90. Ua, ioe, o lea maua le taimi nei, but hardly. O seasea. Ioe. A o le amataga lea o le soifuaga ma le ola o le tagata, lea la ua toe tulei e le faigamalo i le taimi nei, toe foi e galueaiina le palapala. Toe foi e galueaiina le eleele. Po o le a ma le a mea o le lalolagi, o lou lava lau eleele, na mafua na fai e le Atua, o lou siosiomaga, o lou laueleele, e te ola, e te ai, e te inu ai. Ioe. O nisi mea, ia, e maua la i mea na tatou te faalagolago mai i atunuu tetele. Ioe. O le e tau amatamata atu faapena le tau tu. Ae taua ia te au le ta faatalanoaga a se tasi foi, one of the economists, tagata atamai loga i le mea o le soifua maloloina. Na ou faalogologo ai ma le manino i se faamatalaga mai i lea tagata i se la faatalanoaga, ia, ma le susuga i le Leiataua Savea mai le Leitio a Niu Sila. Na manino lelei na faamalamalama e lea tagata o ia lea o loo faia nei ma Taitaifono, tusa o ia lea ua suia le tulaga o si alii o Panoa Tavita Moala. Lea ua sui tulaga ai ia le afioga ia Tagaloa Eddie Wilson. Ioe. One of the economists, one of the few economists, o a foi le toatele tagata i totonu o le tatou atunuu, o i latou latou te fuaina ia po o fomai o le sui o le a foi o le mea o le economy, le a foi tatou faa-Samoa, tamaoaiga. O le fomai o tamaoaiga o le tatou atunuu. Mea na ua toe tuu i i le ua foi o le alii o Panoa, suafa ia Papalii Panoa le ua maliu, o le economist. Ioe. Faapena foi le la ua toe tuu i ai, ona e sosoo le fau ma le fau. Lea la na ou faalogologo, manino ia Samoa faalogologo, ina ua fesiligia, o le fai mai atu le epa ma latou, ua leai se tupe a le atunuu, mea na ua leai na le soo ia le tai 150 a isi pitonuu. Fai mai le tala a le alii lea, le afioga ia Tagaloa, Eddie Wilson, sese le faamatalaga. E sese le faamatalaga. O lo o lava ma totoe tupe a le atunuu. Ioe. O lo o lava ma totoe tupe a le atunuu. Ia na tago loa lea o le alii, ma ia aumaia loa vaevae tonu mai loa tupe a le atunuu o lo o i ai. Ioe. Fai mai le afioga i le Taitaifono o le NPF po o le National Provident Fund a Samoa, 1.4 piliona. Ioe, le tupe o lo o available, tupe o lo o avanoa, meaning tupe a Samoa o lo o i ai. E le o pai i ai le faaaogaina. 1.4 piliona. A le vaega lea ia le aufaisaofaga itself, e ese mai le NPF, e 600 miliona ia le vaega lea ua taua o le ACC po o le Accident Compensation Corporation. Vaega foi ia mo mea o faalavelave tutupu faafuasei, e 600 miliona le tupe o lo o avanoa, meaning e le o tau i ai le faaaogaina. Faitau mai la e oe, 1.4 piliona ia le vaegatupe a le NPF e le o oo i ai le faaaogaina. E le o i ai foi totonu, o le upu lea aumai, it's available. Ioe, available funding, e le o paia i ai plans, ma le 600 miliona a le vaega lea a le ACC, ia po o le Accident Compensation Corporation. Ioe, ae 1.8 piliona le foreign exchange reserve, 1.7 to 1.8. E le ni au fai upu, e le ni au fai numera faatupu, fai numera e te fai atu ai. Fai mai le economist po o le latou te fomai o le tamaoaiga, i le taimi nei, o le tupe o lo o i ai a le vaega lea ua taua o le foreign exchange reserve a Samoa, e 1.7 i le 1.8 piliona, not miliona. E lelei le tatou faafogafoga lelei i mea ia, a pena ma sina tala, o tupe, o seleni po o tupe nei, o aseta a le Malo e le o faaaogaina. E le i pai i ai le budget, e le i pai i ai le faaaogaina o lea tala o tupe ma lea tala. O lo o avanoa, available. Ioe. Fika mai la e oe, NPF avanoa le 1.4 piliona. ACC, po le Accident Compensation Corporation, e 600 miliona. Taga fai ae lau maths, pe ke taga tuu ifo i lalo ia, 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 mataitu, ia fuainumera e tuuina atu. O le foreign exchange reserve, 1.8 to 1.8. Ioe. Lea mai piliona. Ioe, 1.8 piliona. E le o ni miliona lea ou te talanoa atu ai. Ae aumaiga la le tupe a tatou nei leia au le tautala atu ma oe le te faalogo mai le nonofo i fafo mai ma Samoa. Ua ova ma le piliona. More than a billion le le foi le, le tupe a le, o le remittance. Remittances. Tupe faamomoli. Mea na le tau tupe ia mo le foreign exchange reserve. Aisea, o le taimi ia faapea te alu nei e lafo le 200 tala i le tou aiga, e le avea, ioe, e issue i Samoa le tupe fetaui ma le rate lea. Na issue lea i Samoa, but e teu ai nei lau tupe. E teu ai Niu Sila lau tupe. E teu ai, po o fea lava i vaega o le lalolagi, e te lafoa ai lau tupe i Samoa. Aua ne i e faapea e lafo atu na tago lea o le Western Union, lafo lau tupe i Samoa. Leai. Mea na lea na taumafai le malo o Donald Trump. E taofi le mea lea mo tatou le ola i mo mea o benefits mo le Malo nei o Amerika. E taua si mea si vaisua lea ou te talanoa atu ai. O le mafaufauga o Donald Trump, o tupe ia la e aveesea i nei, o lea mea na e faigofie ai na faitau e atunuu nei ia le aofaiga o tatou tupe, lea e lafo i Samoa. Aisea? Leaga e keep e Amerika tupe tatou te, e le faapea e avatua loa laka 200 cent, leai. E issue i Samoa i le a foi, i le currency Samoa, tālā Samoa. A o, e le faapea la e avatua i o le tālā Amerika, e taofi ai nei. E taofi ai nei ia tupe. E faapena foi i Niu Sila ma Australia. Mea na leai na tatou faaigoaina i le faa-Peretania o le foreign exchange reserve. O tupe la nei, e faaagaaga lea e fai atu ai lea e totogi atu ai oloa mai fafo. Ua outou silasila la outou i le tele o le mea e tau o le diaspora. Ioe, tatou tilotilo la tatou i le tele o le aoga o tatou nei i fafo. Lea ua aumai le 1.4 le NPF. 600 miliona ia le ACC. 1.8, 1.7 to 1.8 le foreign exchange reserve. Ia, ma le more than a billion. O le upu lea na aumai e le afioga i le fomai, leaga e tau tagata nei o fomai, fomai o le tamaoaiga. O latou e i ai lo latou atamai faapitoa i le mea tau tamaoaiga. Ia, o fea la, a lea e vevesi le HRPP. O lea e fai mai ua faaaoga sese tupe. Ioe, ua faaalu vale tupe, o mai i Amerika Samoa suesue tupe, o mai fai le taalolo i Amerika Samoa, tele tala na alu. Le tapena nei le fua, e le o malolo Tuilaepa ma ana followers. Mea la na amata lau polokalame ia te oe Samoa. Se i e faafogafoga lelei, afai e le i maua sou taimi i le faatalanoaga lea anapo, mo i tatou foi nai tama ma nai tinā matutua, o le economist, o le tau faapalagi na o tagata o i latou latou te fuafuaina le tamaoaiga so o se atunuu. O le latou matafaioi, ma e le toatele le ituaiga tagata le tatou atunuu. Ioe. E le toatele le ituaiga tagata e i ai le profession lea. Ou te iloa a ou faitauina atu nei, ia, masalo pe na o pau lea, se ua maliu atu, ia, ou te le o iloa, ia, mafai foi la ona tatou faitau ai faatasi ma Tuilaepa Sailele, ia, o tele, ia, o se tasi foi o paaga o lo o i totonu foi o le FAST, lea na tamoe mai i Faasaleleaga 2 e le i manuia, tasi lena economist. Ioe, ia, le alii o Tamaleta Taimang Jensen. Tagata nei o le latou poto faapitoa lea. E le toatele, e le toatele ia le profession lea i totonu o le tatou atunuu. Tagata o lo o i ai lo latou, o le alii la lea, mataulia foi ia si alii o Panoa, lea ua maliu, o le fili numera 1 foi i Tuilaepa. Le iloa pe uma loa Panoa soo loa ma, e pei o le toalua lea. E tau fao le toalua lea. O le Laaulialemalietoa ma Panoa Tavita. O fili na o le toeaina. Aisea? Leaga foi e iloa e le toeaina e toilalo ai tagata ia. E toilalo ai lana vaai faafuainumera ia Panoa. Mea na alai na le fiafia ia Panoa le toeaina lea. Ioe. Ae o mea foi la ia lea na talanoa mai foi Panoa i le tele o taimi ma te talanoa i luga o le ma polokalame foi lele o le medical insurance. Tele foi na talanoa mai figures ia. Lea la ua ou faalogologo, lea ua toe aumai exactly the same thing. Fai mai le tala, sese lena tala, tele ma anoanoai tupe a le atunuu. Ae o lo o i ai le mea, mea la la tatou iloa ai Samoa, o le tulai mai o le FAST ma le Malo fou o lo o i ai i le taimi nei, e tele le atamai faale-Atua o lo o feagai ma tagata ia. Ioe. E matautia ina ua tolaulau e le sui lea, e le economist lea anapo, na matuai faamalieina, na matuai faamanuiaina lau faalogo. Faamanuiaina lou loto ina ua ou faalogo atu, ina ua fesili le ia taua, e sao ea le tala lea e aumai faapea ua leai se tupe a le atunuu. Ua tuai ona faataunuu isi mau tupe, isi mau mea ona ua leai se tupe. E sao ea? Na matuai talatalapipi e le afioga. Ioe. Afioga ia Tagaloa Eddie Wilson. Talatalapipi ma o tuaiga molimau nei. Pau ni o ituaiga molimau e te talitonu, e te le molimauina, e te le talitonuina ia Limoni. E te le talitonuina ia i foi Tuilaepa. E te le talitonuina ia i foi ia Fonotoe. Leaga foi e pogisa tagata ia i mea ia. E le o toe i ai, e le o toe saofafai ia i mea ia o te le o tolologa atu. Latou te le iloa. Mea na alai na omai pogisa ma sauea solo ma fai mai ua leai se tupe. Lea la na fai mai le economist lea anapo, le faatalanoaga anapo, leai e sese le tala. Fau ma soloi tupe a Samoa. Nofo loa le alii ma aumai figures ia. E le i ni figures, pau lava lana figures na tau pei o lena tau mate mai faapea, o le remittance, no, not the remittance, o le foreign exchange. Na fai mai faapea, o le foreign exchange, o le 1.7 to 1.8. Pau lava mea, a o isi mea ia e i ai ia le NPF, o le ACC, ia ma le remittance. Aumai sao lava. Aisea? Leaga foi la e vaai i ai totonu i soalaupulega ia, vaai i aso uma, aso uma. Ioe. A o lea lava e pepese le isi vaega, leai se tupe, e leai se tupe. Ia le foi pepese, pepese i le 10 miliona ai foi a Safata. Ai mea o la e faamautu. Le foi na pepese, pepese i le tupe na ofa atu i le aoga foi lea a le Loto Taumafai. A lea ua faailoa mai e le afioga i le Minisita. O te reopen aoga. Toe faaopoopo e le Kapeneta le isi 20,000 on top o le OGG, ia po o le, o le One Government le a le isi G, grant. Ioe. O toe faaopoopo i ai le Malo i luga atu o le tupe masani ona maua, ioe. Tusa la lea ua faaopoopo e le Fono Faavae le isi 200,000. E le ni tala, tala a le Minisita leaga e go through mea ia i le Fono Faavae under i le direction a le ofisa o aoga. E se taua o ia mea sole. E se le taua o ia mea. A o lea lava la E pepese lava tagata nei fai mai e leai se tupe, leai se tupe. Vaai, e tatou te talitonu i tagata ia o taua o fomai, e te le talitonu ia ai foi ia limogi e le iloa limogi se paupau. Ioe. O Fonotoe foi ia o lana loia, e le se loia moi. Ioe. E ala le uiga o lau tala e le se loia moi, toe nofo ai ia ma tau mai i le atunuu ma tau mai i le lalolagi i lona taufaaleaga ma ana mo ona manatu, o toe nofo ai ma toe faamatala mai i le lalolagi. E le iloa po o fea mea na maua ai lana loia. Ai sao ai loi. Ioe. So se taimi atu te faalogologo i lea ituaiga tagata, na ona foliga na ona ataata mai si ana ataata filemu, a o le loto e mumu saesae. Ia lea ua ou faamatala atu, le uiga lea o le tatou polokalame Samoa, e faamatala atu ia outou. A outou toe fia faalogologo, o e vaai le polokalame na a Savea ma a lea ua ou taumafai e toe repeat atu, leaga ua faamanuiaina lou loto i le talanoa a le fomai o le tamaoaiga. Ou te faaigoaina o le fomai. Ioe, o le fomai o le tamaoaiga. E sao pe sese le tala? A talanoa la tagata nei, o lea e saofafai, leaga o tagata la nei e saofafai faatasi ma le Kapeneta. Le uiga lena e ala ai ona ou tu le tua, lea fai mai Lautimuia, e tutusa lou sau e te sau i le itu, e te alu tutoatasi, ma lou sau i le itu o lo, e le tutusa. O figures la ia ou te tau atua, ai a faapea na faalogologo Lautimuia, lea la faatoa toe, leaga foi ua uma lona taimi, ua le o toe maua sona, a o tagata ia e saofafai i totonu o le taupulega o mea nei ma le Kapeneta. Lea la e maua mai ai ai foi e Tagaloa ia ana information. O information tonu ia e talitonuina e le atunuu. Ioe. Mea na Samoa, aua tatou te polepole vale ina ua fai mai Tuilaepa ua leai se tupe. Leaga foi o lona tauloto masani ana. O si ana tauloto lava lea e fai, o le taimi e fesili atu fai mai, se ua leai se tupe, ua leai se tupe. Ua fai faapena le faiga o le leo o le toeaina. Ioe. Fia tausaga. Fia tausaga. Samoa aua e tou te, a tou vaavaai totoa i le mea lea na mai le Malo i totonu o i ai. Lena. E le o le ituaiga tulaga lea sa tatau ona i ai ia le Malo Samoa for 24, 25, 30, 40 years i le HRPP. E le o le ituaiga situation lea i ai Samoa. Pe ana faapea, e omai Samoa pe ana mai mai le Malo fou, e fia piliona ni tupe o i ai. Leai se mea. Leai se mea. Ioe. Pe a compare le tupe na aumai Samoa o i ai, ma tausaga e fia na i ai. A o lona faanoanoaga, leai se tupe e omai le Malo o i ai, e omai totonu o i ai, a o aitalafu e fausasaga e oo i le piliona. Vaai tatou i ai. So, e fiu lava la Tuilaepa ma latou e taumafai lo latou, lea ua faamatala mai e le fomai. Once again, 1.4 billions le available fund a le NPF. Ioe. Vai 16 miliona le tupe a le NPF. Lana fai ai le fale faamasino la i Savaii. 16 millions. Fea sau ai le tupe na, e le se aid na avatu i fafo. Pe masani ai tele foi tupe o meaalofa atu, o meaalofa faameaalofa atu i Iapani, Australia. Leai, e le faapena le tupe lea na fausia ai, lea na suatia ai le palapala i le Aso Faraile lea na tea nei. E le se aid mai fafo, a o le a? O le tupe lava a le atunuu. Ua silasila la tatou i ai Samoa. E le tatau ona toe faaseseina tatou i tala a tagata nei ma alalaga fai mai ua leai se tupe. Faitau piliona tupe a le atunuu lea i ai. Matautia. A o le mea o le lufilufi lima lelei o le Malo. Lufilufi lima lelei. Ia se i fai nei i le 5 miliona. lea ua atofa ma ua budget paketi ai ia le tulaga o le fua lea tapena nei. Ae se i vaai ua soo le lalolagi atoa o faifai ai. Ioe. Ma fai mai ai nei tala a le toeaina le lana malie i Samoa le lelei alu toe faalogologo interview a le toeaina lea na uma atu nei po o le aso 6, 7, 8, o le aso 9 nei ia matou. Ana interview a le o le aso 6 o le aso 7 o Samoa. A outou o tou te faalogologo i ai, e tele mea na e aumai le, o i ina tau molia sao i loto ina lea. Aisea? O lo o ia faaleagaina ai ia le tetee ai e le toeaina le faaiuga a le faamasinoga. Na ia teena, na ia aumai, na ia gagana mai ai, ou te teena le faaiuga a le faamasinoga i le a le ua ona faasami le faamasinoga, aua te toe talanoa i ni mea o le faamasinoga. Au fai mai na te teena i luga o le fai mai o le faamasinoga, e tatau ona lua faamasinoga o le case lea. A o lana ia talitonuga, ia se ua nofo ma compare lana talitonuga ma le a foi, ma le talitonuga o le faamasinoga na aumai ai le mea. A lea ua nofo ma faapea mai lana tala, ou te le taliaina, ou te teena. Faamolemole tatou faamasino i Samoa ma le Loia Sili, vaai ane le talanoaga lena, le aso 6, a le aso 6, le aso 7. Na fai mai sao mai lona fofoga, ou te teena faaiuga a le faamasinoga. Fai mai le faamasinoga e tatau ona lua faamasinoga, ae o lana talitonuga e tasi le faamasinoga. Na molia ai na ia e Honourable Aiono ma Honourable Prime Minister. E lelei ni tatou malamalama, e lelei ni tatou toe fetuunai, leaga ua uo na faafia toeaina lea. A lea e fai. E le i faapea, he didn't say this before the warning. Ioe. He didn't say this before the warning. Ioe. Mai le faamasinoga. Na fai after. A le te fai atu pei uma o le aso 9 nei, about 3 days ago, a pei uma o le aso Lulu na fai le faatalanoaga. Lelei ni tatou tilotilo totoa i mea ia. Ioe. Na ou toe mea la ia lea i le faamalieina ma le faamanuiaina o lou loto i le molimau a le alii o Tagaloa, Eddie Wilson, ia po o le Taitaifono o le tatou NPF le ua i ai i le taimi nei, ia po o le alii foi o le fomai o le tamaoaiga o Samoa, ia po o le economist, one of them, one of the best, o le faipisinisi, ioe, tagata ua lava lona tamaoaiga faalemafaufau i le faitauina ma le auiliiliina o le tamaoaiga o le atunuu. O lo o saofai i totonu o le laulau lea faatasi ma le Kapeneta. E o ala ia. O lau foi ia le mea, a sau lau timuia e le maua e ia le chance e saofai totonu i. Na te le maua, e le maua e Tuilaepa, e leai ma se isi o le Itu Agai lautele, e le saofai ai se isi o le Itu Agai, e le saofai ai se isi o le Tutoatasi. A lea la sau lau timuia kalapelo le latou itumalo, e tutusa le Tutoatasi ma i. E le tutusa. It's not the same at all. No. Vaimauga 3, e le tutusa. Ioe. E le faapea foi ua matou nofo mamao atu ma matou le iloa, lea ua matou malamalama, lea ua matou iloa. Ioe. O i la i le tagata lea na faia mai ia le faatupega lea ma le tulaga o lo o i ai tupe a le Malo. E foi la e faailoa mai taimi nei, so far it's 1.8% le inflation sa Samoa i le taimi nei. Ioe. E le mo le silafia e le tatou atunuu. Le a le tulaga o i ai, o lo o tulaga lelei le GDP. Ioe. Ia po o le tamaoaiga maualuga. A tili ai Samoa, o le, fa, o le, o le, o le, o le, o le generate ina o le tupe i totonu o Samoa. O le 5 miliona lea ua tofa mo le fua, e le o avea i fafo. E faataamilo ai totonu le tupe lea ma faatuputeleina ai le tamaoaiga o Samoa. Ioe. E alu le tupe i tagata o le atunuu. E fai ai faailoga o taaloga. Fai faailoga o tuugavaa. E fai ai, tali atu ai le... Ioe. Ae o le toatele o tagata o tourist le lao atu, ou te talitonu, o le 3/4 o tourist ia, it's all Samoan tourists. E lelei la le tourist palagi, e feoloolo mamao le tourist palagi. E alu atu e fuafua lana spend. Aisea? Leaga foi e toe alu foi i le isi atunuu le taamilo e alu e fua lana spending, e toe alu foi le vaa i le isi. A o le spend a turisi Samoa ia o atu, sasaa faaoti le uto o le faimea. E laki pe a i ai se tourist Samoa e toe sau ma aumai se tupe i fafo. Lolopo na pau lava na mea fai o se mea e totogi ai lana lona oso e sau uma ia. Eseesega na o tourists. Mea foi lena e le tatau foi ona vaavaai ai outou na tou te faamuli mai i le tatou atunuu. Tuu outou faifaitala ia matou nei nofo atu i fafo. Leaga e i ai isi le mafaufau ma le latou gagana, tagata ia e latou te lagolagoina le HRPP. E le tau fai atu sa tala e fai mai, tapuni lou gutu aua e te toe aia mai, ioe. Leaga foi e afua mai ia Tuilaepa. O Tuilaepa e faia le tala lea. Concentrate outou na nonofo i fafo, a outou fia faipule tou a e apply lea foi i. A foi ona tala na. Tusa lea ua nofo, he put a stop to us. I lo matou talanoa atu i Samoa. E matuai mamao lava i le tala i le manatu i Tuilaepa. So matou sao lea ua ova ma le miliona le remittance, the remittances. Ioe. Mamao lava ma lona mafaufau. Or, o le malamalama lelei. Ae musu. E musu na te talitonuina so matou sao mo oe Samoa. Ioe. O lena. Se ou toe avatua le Samoa faafofoga mai. A toe fai ni tala a Tuilaepa, ona outou faafofoga mai laia i lau tala lea e fai atu. A toe fai mai se manatu Tuilaepa ma latou uma e lagolagoina le HRPP, ua leai se tupe a Samoa, lea la ua toe faailoa atu. O le taimi nei, o le tupe avanoa, available fund, available, o lo o avanoa le tupe. Fai mai le faamatalaga, e 1.4 piliona le tupe o lo o available. A le NPF loan, e 600 miliona o lo o avanoa a le vaega a le Accident Compensation Corporation, ACC, faalavelave e tupu faafuasei. E 600 miliona. Toeitiiti foi lava tau le piliona, toe 400 miliona maua le piliona. ACC e 600 miliona. Foreign Exchange Reserve, 1.7 i le 1.8 piliona. Billions. E le o ni miliona lea e talanoa atu ai le tatou polokalame. Ma ia manatua, fai mai le tala, o aseta ia a le atunuu, aseta, assets, tupe ia. Ioe. O le remittances, ua silia ma le piliona. Silia ma le piliona. Right now, as for now, 1.8 percentage tulaga o lo o i ai le inflation a lo tatou atunuu. Ioe. O le update lata mai lea, mai i le fomai o le tamaoaiga. E ala, e matagofie. Matagofie. A toe faapea mai la Tuilaepa, ioe, o lo o a foi, ona fai lea i ai, leai, lea ua uma ona matou iloa le tupe a Samoa lea o lo o i ai i le taimi lenei. Tele le tupe avanoa a Samoa o lo o i ai le taimi nei. Ae ala na tou, o le lea ua outou laga mai faapea, ia lea foi ua faailoa mai. O ai lea kanata ma outou ia e tou te talanoa soo i le loto taumafai. La ua toe tatala le aoga. La ua toe tatala le aoga. Lea ua faataunuuina le tupe, la ua i ai le tupe, toe faaopoopo e le Kapeneta le 200,000 on top of that OGG po o le One Government Grant. Ia pe tasi na tupe o lea fai mai Tuilaepa o lea e taamilo i le feita ina ua fetagofi le Malo ave uma i totonu o le o le fono faavae. E ese lou fiafia i le foi. I le plan a le Malo sole. Leaga pei ua ka vaai e atunuu nei. E kofo a cities ia ma latou ofisa. E i ai le ofisa o le council members, e i ai ofisa, e i ai latou city halls, ma mea uma faapena. Every cities. Every city e tatou te vaai i mea ia. Faapea uma la ma Samoa. Afai e te ua tulai mai le fono faavae in a very successful way e faataunuu nei. Oka. E oo mai le taimi o le lalolagi, o le taimi e tutupu mai isi tatou tupulaga o luma, latou aeae i mea ia. Ioe. O lena. O le taua lena o le, ia, sa maua foi so'u avanoa ou te faalogologo nei ai i le polokalame o le o taaloga o le fua. Samoa o tulaga ia e ese le, pei o nai mea ia ua nofo a faamalieina ia, faamanuiaina ia o lou loto, o le upu taua lena, o le faamanuiaina ia o lou loto i le saunoaga a le Minisita o Tupe Maua, the Revenue Fund Minister i le Palemene, ia le afioga i le alii o oi sorry, Talalelei Pauga, Pauga Talalelei, o ai lona igoa matai, ia lena. O ia foi la Taitaifono o le Komiti lea o tau taaloga. Na ia aumai ai ma faamanino mai, 19 le aofaiga o taaloga uma lava. 19. 19 taaloga ia o loo, o le isi mea fou na ou faalogologo atu ai nei, o taeao, o le latou aso gafua lea. Pe uma o taeao o le a fai ai official open ai just the crickets only. Aisea? Ona 50 au kirikiti o lo o compete i le fua. Ma ua fai mai le afioga o ana nei na amata ai taaloga, faatumulia Samoa i taaloga kirikiti ma e ese le well prepared o auanuu ma afioaga. O le mea na ou polepole, sa ou manatu lava mo le faafaigofie i le Malo, compete Savaii, compete na e fai mai finals i Upolu i le taimi o le fua. O lou mafaufauga sa, na o au, e le faapea, o lou mafaufauga, ia, ona ia matou au i Savaii. La aumai nei i Apia, ia, e tau foi ma nai aiga i Apia o le a taliapi ai. Ioe, la taliapi ai. E po o le a lava le faiga, ia, e sili atu le iloa o le Malo o latou la o lo, ae pei o lena so'u mafaufauga na o au, ona o lo tafai alofa foi i le gata o nai nuu ia la aumai nei nonofo ai i Apia. Ioe, ma, ia, ua lea ua amata taaloga. Seia pai e le faaiuga o le masina. Kirikiti lea ou te talanoa atu ai. O isi taaloga uma, faatoa fai le latou official opening on the 29th, May 29th. Ma tapena ai loa i le vaiaso e sisi ai le fua, ia, ma oo atu ina fai finals ma tulaga uma faapena. Every other games, faatoa fai le latou official opening i le aso 29. A o kirikiti le pe uma o taeao, le aso Gafua. E fai ai le opening o kirikiti, fai ma latou fiafia o siva. Before that, they would be faatino ai le, they were having oath faatautō mo le taimi muamua, faatoa ou faalogo atu ai le mea lea. Manatua foi le kirikiti Samoa na oti ai le tagata. Na tā ai e le isi tagata ia le pei uma se au kirikiti mai matou i Savaii, pei uma le au mai Satupaitea. Na tā ai e se tagata mai po o le afioaga e o Laulii pe leai po o Laulii po sorry ne u faailoa se alu te manatua o si alii o le o si alii o le atalii o si uso si matou faifeau sa nei o Andy Leavasa o lona uso matua. Na tā ai e le tagata i le pate. Ioe. Pei la o ina le toe fai ai le mea lea o le faatautoga a le au laufali ma le au taaalo ina ia tumau ma mausali le faamaoni. Au tusi ai, o le au laufali, o le au officials, officials uma Leaga e pei e faapena o le mea lena na tupu ai le faalavelave back in the day. Ou te le o manatua le aso, ou te le o manatua le tausaga. A o lea ou te aoga i uta, lea ou te le, te Avele i le taimi lena. Ioe. Ua galo ia te au. A o si alii sa laufali i taaloga kirikiti, ia na faale, na, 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 na tauaimisa ai auna, ma ta ai loa e le tagata si alii le pate ma maliu ai lava. Lea la pei, pei uma o mea na lea na fai mai nei le Minisita, o i la lea ua fai ai mo mea o fai ai faatautoga ia. O le a le faa-Samoa i le oath. Ia, ia na, ah, pei faatauto faapena ina ia tumau tagata uma i le faamaoni. O se faiga atoatoa lea a le faigamalo o lo o i ai, o tapenaga. Ah, e tapena lava i le tapenaga e gata ai mea. And that's the other, you know, that's the other thing, that's the other attitude i le taitai o le Malo ma lana faigamalo. O le tapena i mea e gata ai tapena, tai pei o le tusi lea na tatou faitaua nei, faaaliga lea na tatou faitaua nei. Tapenaga mo taimi leaga. Tapenaga mo le taimi e oo atu ai i talaiga sese ma talaiga leaga. Ioe. Na, i le 19 lea o taaloga, lea na tou faafofoga mai i taaloga, o le basketball, o le beach volleyball, boxing po o fusuaga, golf po o tagapolo, kirikiti Samoa, o le netball, o le rugby union, o le sevens, rugby league, rugby touch, triathlon, indoor volleyball, o alo gavaa, kirikiti palagi, table tennis, basketball, 3x3, o le tag ball, o le wrestling, weightlifting, 19. Se vaai la i ai tatou Samoa. Matautia le mea lea ua i ai. Ah. Matautia, a oo nei na uma le fua ae faaauau mea ia, ia pe avatu foi ni au, avatu ni au Tutuila e compete i mea, aemaise lava le taaloga o le kirikiti, volleyball, basketball. Ah. Ua, o taaloga ia a Tutuila, taaloga Amerika, o le basketball ma le volleyball. A avatu la ni au ia Tutuila, e a foi, e motivate foi le tatou, na uma lea o le fua, ae continue ai lava ia mea ia. Ah, sole. Te le iloa po o le a le isi tulaga in the next 5 years i tupulaga taaalo o le tatou atunuu. A o le mea taua, o le tele o taaloga e tou te faafogafoga mai ai, taaloga, o taaloga, o taaloga o lo o feagai le atunuu, taaloga o le Pasefika, Commonwealth, Olympics, tele o taaloga ia. Ae filo atu ai lava ma si tatou kirikiti Samoa. O le pei tasi lea mea ua alolofa ai le atunuu i le Malo, ona o le toe fafagu mai o le taaloga. Ioe. Ae le faapea la ua fafagu mai le kirikiti Samoa, ae faagalo ai le kirikiti palagi. Lea tou te faafofoga mai, ioe, o le kirikiti faa-Peretania ma le kirikiti Samoa. Lea e i ai uma i totonu o le 19 taaloga ia. Silasila tatou Samoa i le vaai, i le lautele o le vaai, i le lautele o le vaaiga a le faigamalo o lo o i ai i le taimi nei. Matautia. Ia ana se i fafao atu ai la ma le tatou tama foi le lape. Ua koe mai ngai a tatou kulikuli ma ngai a tatou mea faapena. Ia ua lava toe, lava le kirikiti Samoa. Ia e fai, fai mai matuai faatumulia atu nai mato. Ioe, ona lei, ana lei la, ananafi. Pei o ananafi lea na amatalia na uma loa le latou savali lea na fai. Tatala ai faatumulia. Io lena, e ese le matautia. A o le talosaga mulimuli a Samoa, a o e faafogafoga mai o lena e tei Samoa. O le talosaga mulimuli, ia maua e le au tapuai ia Samoa. Ioe, ia toa le tai i le tapuaiga. Aua ne i toe tupu le mea lea o le fasioti e le isi tagata le isi tagata i totonu o mea nei o taaloga. Ioe. Ma aumai ai le mea lea o le faiga o le tautoga lea ua fai nei ina ia tumau le loto faamaoni o le au officials, au tusi, tusi ai, le au, ia faapena foi le au taaalo. Ia tautuana ma le taaalo ina ia aua, aua ne i toe ua uma taimi, uma taimi o le, mo le malo vale o tagata ma le taimi nei o lea ua oo atu le mafaufau faale-taaloga, so o se taaloga i lo tatou atunuu. Ia ma toe taua ai foi ia le faamanuiaina o le aupii a lo tatou atunuu, ia aemaise le ausiisii e 50 pine, 26 pine auro, 18 pine siliva, ia ma le 6 pine apamemea. Pine auro ae faapini atu ai ma le tatou Palemia. Toe avatu ma le ipu tele na maua, ioe, le ua teu le ua teu i totonu o le ofisa o le tatou Palemia. E fai ma e motivate ai isi taaloga uma i totonu o le atunuu. O lou talitonuga, o le polokalame lea o le fua, e i ai le talitonuga e uma atu le polokalame lea o le fua, ae o le a faaauau e le SASNOC. Ua pei o le vaega le SASNOC o latou na e feagai tonu ma mea ia. O se o se o se mafuaaga tatau lea ua faia e lo tatou Malo, ioe, i nei mau taaloga. Ia, o lo o talosaga foi la, atonu o lo o i ai se mea ae la te matamata, taumafai e matamata le tupe. Ou te le o iloa po o le a le faiga po o i ai se gate o le pa po o le a se mea, a o lea ua faapea mai, ioe, autu atu matamata aisea, leaga e totogi foi i tupe ia officials. Alu le aso o faala, mea na e ala ai ona fai mai ia Tuilaepa, tuu na mea o kilikiki faa-Samoa, e leai ni tupe e maua ai. Leaga o le tala lena a Tuilaepa. Tala lena sailele, o e ao outou i kilikiki faapalagi, e maua ai tupe. Ma tou travel ai i le lalolagi tele. Ua e sa, manaia. Ae leaga e leai ni upu a le tatou atunuu, e leai ni alaga upu ma ni muagagana a le tatou atunuu e maua i kilikiti faapalagi. Ioe. Na o a, a iloa nei la, a feola nei le tupulaga i le isi 10, 20, 100 years, pe a uma atu tatou, ae tau atu le mea, ioe, e fua le tea i le tā. A fesili atu la, fea sau ai lena upu? A fai atu la e maua le taaloga a Samoa o le kirikiti, faapea ia ona le iloa loa laia le, le uiga la lena tala e ala ai ona taua mea ia. Sau le augatupulaga, alu atu le augatupulaga, faamatala atu i ai le mafuaaga o upu nei, ma faigofie ai ona malamalama. Ioe. So e Samoa e le o lea ua faailoa mai foi, o le tapenaina o le taulaga. E fa ia nofoaga, fa nofoaga faapitoa ia ua faailoa mai. O nofoaga i luga ia e fa o lea ua tapena mo i se i tau vaai atu po o fea e tusi ai au note. Sorry. Pei ala e ese le mea lea e fa nofoaga lea ua tapena, la ua tapena sua le pakaga i luma o le fale faamasino o le Ituala i Tai. Fai faapitoa le nofoaga mo mea o faleaiga i a o nofoaga pei o nofoaga ia ia o le nofoaga i tai Mulinuu. O i ina pei e tele i ai mo mea o a foi. O le isi malae lea e tau o le malae fatu. E ono fale Samoa na ua fausia i ina i totonu o malae fatu. Ia ma le isi tolu i totonu lava o le vaega o le, ioe, o le malae lona lua lena, o le isi malae lona tolu, sorry. O Mulinuu, Malae Fatu, ia ma le isi la mea nofoaga lea ua tapena e fau ai le stage. Oi, na, o le eleele fou i luma maota o le fale o le Malo. O i ina lea o le a fai ai foi isi stage mo faafiafiaga. Ma le vaega mulimuli o nofoaga faapitoa ia o tai i Vaisigano i faafesagai ma le mea lea sa i ai Aggie Grade i le Sheraton Hotel lo o i le taimi nei. O le a fau ai le stage tele lava i luga o le o le o le o i ina lea o le a faatumulia i le atunuu e maimoa ai tuugavaa. So o le fa lena lea ua faamanino mai. O nofoaga ia o i pei o i fea foi, o i luma o le luma maota o le Malo lea sa tau e tatou le eleele fou i aso ia, na le la tele ina fai ai faafiafiaga i le po ia ma nisi. O tai o faafiafiaga i le ao e matele i tai Mulinuu. O le savali pei o i e faamautu atu ai savali i Malaefatu ia ma faasolo atu ai loa savali ma mea uma. E le ni tamai tapenaga, tapenaga a le fua lea ua i ai. Samoa e lelei lava le tatou tilotilo lelei i ai, ina ia faamausaliina i tatou ia i tapenaga a le tatou Malo. Sole talofa e. Ioe, i le tulaga o lo o faamatalatala mai e le tatou Malo. O ana nei, o ana pō, ioe, ia i matou nei i Amerika. Na faiaina ai le alii lea na malolo ai ia le alo o Samoa, le alii o Joseph Parker. O le alii e suafa ia o ai le igoa o le tagata. Sorry. Se aso le po ku ai au notes lea. Ioe, o Fabio Wardley. Fabio, pei se Filipino foliga o le tagata a o le Peretania. Lea na faiaina ai ia le tatou, lo tatou atalii, le alo o Samoa le alii o oi foi o Lupesoliai Joseph Parker. Toe i lalo i le alii lea, le alii Peretania e suafa ia Fabio Wardley i le TKO. Ae tou te iloa, o le taamilosaga foi lena na TKO, TKO ai, TKO ai le alii lea o Fabio i le alii foi lea na lea na musu e fusu ma Joseph Parker, faatagamai. Le alii o le alii o Daniel Dupas. Lea na faiaina na malo le alii lea o Daniel Aganei, TKO ai le alii na faiaina ai le tatou tama o se fusuaga tele foi. Ia, lea na tatou matamata i totonu, te le iloa po o Peretania po o i inei i Amerika na fai fusuaga. Ae atonu e toe maua ai se avanoa, ia ma o lea ua logologoa i Amerika nei, ia le saili avanoa o le tatou alo foi o le tatou atalii le alii o Jai Opetaia i le se avanoa e fusu ai ma le alii ua taua o le Mexican Monster. Ioe. Ia, se i tatou talitalia ia lea foi vaega. Aua ne i galo ia outou Samoa, e i ai foi le atalii, le alo foi o Samoa, le foi siamupini le light heavyweight i le taaloga foi lele o le isi ituaiga le UFC. Le fusu i kogo, le e fusu i totonu o le pa ua mea. Le foi siamupini ai le alo o le tatou atunuu le alii o le atalii o si alii sa i le heavyweight a Samoa i aso ia o Don Ulberg. O lona alo la le alii lea o, ioe, o sorry, e faaiu foi ia Ulberg ia sia foi. To lauiloga ia le tatou atunuu i ia vaega. O a maua sou taimi e te talitonu e fai si umi lou talanoa i le mataupu mulimuli lea. Ina ua ou toe maua sou avanoa ou te toe matamata ai i le interview lea Tuilaepa lea na fai nei, a le o le Aso Lulu, le Aso Tofi o le vaiaso lenei i Samoa. Tautino lava e sailele, o ia e toatasi na tusiaina ia le mataupu o le 10% o tamaitai. O ia na tusia. Ma o ia foi na amataina ia le na i ai totonu o le vaega lea, o le 10%, ia po o le faapaseneina o le itupa o tamaitai. Ioe. Lea la tatou te tilotilo i ai i mea o lo o tulai mai nei, pei na tatou le fiafia uma i le faapasene o tamaitai. Tautino atu le o ia. o si ana mea totino, o ia foi na ia faia tusia le format o le 10% lea. Ae tasi le Tulafono o lea e inaina i ai tagata, aisea, e le lelei lea mea o le faapasene o tinā o le atunuu. E le se mea matagofie le faapasene, a o le mea e tatau ona tulei, tai pei o le mea lea ua fai nei e le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei, tulei le itupa o tamaitai, tulei le itupa o tamaitai, tulei lea, finau, ioe, ia, a faapea e taumafai ia tutusa, fai tumuai tutusa tamā ma tinā, alii ma tamaitai, e tatau foi la ona tumuai tutusa i le auala e finauina ai le mea. Ioe. O le mea tatau ona fai e le Malo o Samoa, tulei le itupa o tamaitai e o e palota. Aua le tuleina o tou tamā, a o le feau foi le mo tinā, a faalogo atu le tinā ua fia, oso le fua, oso le palota. Ioe. Ae le o le faiga la, o le pei o le faiga lea manaomia e a foi, e faapea ia Tuilaepa faapea fai faapasene. Ia, a sau lea la ua finau ai toeaiina ma le tasi le mea lea tuuaia e Tuilaepa le Faamasinoga. Matuai tuuaiga leaga ia Tuilaepa le Faamasinoga i le mea lea. Fai mai le tala a Tuilaepa, ua leva ona tatau le Faamasinoga talu ai le sese o latou faaiuga, a ua leva ona tatau ona activate ia tamaitai o Aliimalemanu alofa. Ona fai mai lana tala, mamao mamao lava ia le pasene o Aliimalemanu, ona fai mai loa laia lea, ou te tuuaia le Faamasinoga i le latou faamasinoga na mafua ai ona toe tuu le activation o ai foi o Aliimalemanu seia uma lava mea tau faamasinoga tau palota. E disagree ai la le toeaina i le mea lea. Na ia tuuaia ai ia le vaega o le faamasinoga. Le gata ina ia tuuaia le faamasinoga i le vaega lea o le 10%, toe tuuaia le faamasinoga i vaega foi e lua, lea faapea mai le faamasinoga, e lua faamasinoga e tatau ona fai i tagi ia, Honorable Aiono ma Honorable Prime Minister. E fai mai e Tuilaepa, e na te le taliaina foi ia le tali a le faamasinoga e lua ni faamasinoga e tatau ona fai i tagi ia mo ia. O lona talitonuga, lona mafaufau atamai, e tasi lava le faamasinoga e tatau ona fai. Ioe. A tatou fua la i ai Samoa, ua fia ni tuuaiga e tuuaia e toeaiina nei le faamasinoga a le atunuu. And yet, o lea ua aumai e le faamasino, faalua na aumai warnings. E le tasi se warning. There were two warnings. Ioe, na advice ai e le faamasinoga. Aua ne i e toe taua le suafa o le Palemia. Aua ne i e toe taua Aiono. Aua ne i e toe aua ne i e toe talanoa i luga o le mea tau o le case lea, i luga po o fea lava. Ioe. So o mea fou mea ia. Mea ia te fai atu about 2 or 3 days ago. O le a la le mea lea e faamatala mai ia tatou Samoa? Matua le kea lava le toeaina nei i le faamasinoga a Samoa. Na ia matuai ona le fiafia ma ia, ioe, upu malolosi i le faamasinoga, talu talu ai, ona ua le mafai na activate loa ia le latou sui o le tamaitai o Aliimalemanu, Aliimalemanu alofa. Ioe. So e le, o mea uma ia e taumafai le tatou polokalame e talatala atu. Samoa e le mafai ona nofonofo lau polokalame. A ua matamata atu i mea ia. Ioe. Ma ua tatau alii lau Afioga i le alii Palemia, a faapea le o se mea tau oe le mea lea, ae talanoa ae po o ai department o le Malo feagai ma mea ia. Se ua kiga matou taliga i le aumai o Tulafono ma faasa mai, faasa mai, faasa, a lea lava e fai. A fai la e le kiga ai taliga o outou ia i taitai o le, ua kiga matou taliga. Leaga e ese lava mea kiga ai matou taliga, leaga lea matou te alolofa ma te ava atu ia outou o lo o fai ma taitai o le atunuu. Ae afai la e le ano i ai la outou silasila ma la outou vaai, Na tupu lea o se le fiafia. A kau foi ni onosai o tagata nei e taumafai atu. Ioe. Leai, e le, e le, e le laina faatasi le onosai a Iopu ma le onosai a tatou. E aumai lava fautuaga onosai, onosai, onosai. Ioe. E le talanoa tatou ma le finagalo o le Atua i le soifua ma le ola. Ioe. Po o le a le taimi o le mea patino na a le Atua i lana valaau ia te oe ma au ma tatou. Ae a valaau mai la le Atua o opeopea mea ia faapenei, le a le tala a tatou e fai? O lena. Ioe. Leaga e kiga i kaliga le mea o le faapea, ai anga o, ai anga o Niu Sila le fai mea, ai anga o Australia, ai anga o Amerika, vaai ia Fiti na o falepuipui le ga ma. Ua kiga kaliga o tagata i le faamatala o ia mea. A o le mea o lo o tulimatai, le a mea tuai ai na activate i mea o le Tulafono. Pe a faapea, ia fai ni mea ua faalua na warn. Faalua na aumai warnings. Pe eseese lava lona faamatalaina, o le warning lava o le warning. Ae vai e pei fai ma mea suamalie le toeaina lea. E fai ma ana mea suamalie Samoa e le atunuu e. Ioe. Aisea, o mea ia e fanau mai taeao. E le fofoina loa e Samoa le faafitauli o ituaiga tagata nei e sili atu nisi tagata i le lumanai latou te faaauauina le mea lea. O le a? O le fou malo ae leai se fofo. Na pei loa le upu a le tusi, o le fai atu, fai atu, ae le usitaia. E faafuasei na gau le ua, ae a? E leai se fofo. Ioe. O le taua lena. Ioe. O le interview a le tasi, o i noʻu iloa ai le toe, i le mentality o le toeaina lea. Tou te iloa oe, na leoleoa le toeaina ma fai mai. E le mafai ona ou tolotolo i lalo i ni tamaiti sa i lalo o lau puleaga. Le interview le mo mea o fono faavae. Ioe. Na matuai tautino le toeaina, ou te le fia tolotolo i lalo. O ai outou, outou na i lalo o lau taitaiga, a latou omai mai tou te interview. O fea la o i ai le tala lelei faatusi paia i le ituaiga tagata? Matuai le taliaina e le toeaina le mea lea. Ua tou tilotilo la tatou Samoa i ai. Ua tou tilotilo la tatou i ai. E te iloa, e sao, sao. O tatou o tagata ola, ae eseese mea. Ua e paʻū maulalo i le palota. Ioe. Ua e alu ese ma le tofi palemia a le atunuu. Once, no, twice. I tama te mea tetele. Ae fia by election ua e toe i lalo ai. Fia. Under your leadership and you refused. You refused to leave. Ioe. The party. Let them choose. Let them choose the new one, the new leader. You refused to do that. Ioe. Silasila tatou i ai. A o le mea la e leaga ai Samoa, o le le fetuunai o le toeaina i ana saunoaga. Ana o se tagata atamai, so le folo lava le mea o le le folo lava le pride, ae tautala mai i se tautalaga e iloa i Samoa le soifua fetuunai. A lea lava ua tautino. O ai ia tamaiti lau alu ke kolokolo? Ou te le kolokolo i lalo ni tamaiti. Faafofoga outou Samoa. O le mafuaaga lea na faapea ai Samoa. So se leader e maualuga lana taitaiga, e paʻū foi ia fuafuaga faale-Malo e i lalo o se leadership, o se leader faapea lana taitaiga. O le a e pepese fai mai na ioe, ae tou te iloa outou taitai o isi Malo. Matua le fiafia i le taitaiga a Tuilaepa. Ioe. E alu atu e be, he wanted to be, ioe, bossy, e bossy, e bossy lana pei e faapena, pei e, he's trying to boss around other people. Ioe. The reality, o i na ou solomuli ai au ia. O i na ou alu solomuli ai ma le HRPP, o le attitude o le taitai lea. Ioe. No. Ia lea fai mai, o le alii lea sa lead-ina ia le au fai interview o le o Fono Faavae. E se vaai mea ua nofo ma faamatala. O le alii lea e kolokolo soo mai ia te ia, tolotolo. Lona uiga ua lona uiga sosoo ma le upu ua tootuli ana ia. Faalogo i le faiga o tala. O le alii lea e taitai i le mea lea. Faafia ona kolokolo mai ia te au e manaomia le mea lea. Ou fai atu ia ia le a ma le a faapena. Outou faafofoga i saunoaga a le tagata faasausili. Ua toe nofo a Sailele ma toe faamatala mai ia Samoa, o ia o se tagata faamaualuga. O ia o se tagata faasausili. O le tagata faamaualuga, e aumai ia e le Atua, tua faasaofai ia le mea pito sili na maulalo. E ua tatou vaai i ai. Ua faatauemu i ai, e oo lava i le tamaiti e le iloa sulu le ie ua faatauemu i ai. Ioe. A o le results na, o uiga na ma faailoga na o tagata ua faatoilalo popoina. Ioe. Ua le mafai e ni ona agavaa ma le mafai e sona iloa ma sona poto o lo o tau ona toe faatulai nei. E zero le vaai a le atunuu. E se o zero le vaai a le atunuu. Faasausili. Ioe. E faasausili, e faamaualuga, e loto leaga, e loto vale, e losi losi vale. Leai se mea o mea na e se atu ina lea. O ana followers uma lava, o le laina le tasi. O le laina lava le tasi. Na omai loa le taulaga fai mai ua vevesi le atunuu. Na omai loa taulagi fai mai ua vevesi le atunuu. Ua leai se tupe. O le a ma le a. Ioe. Ua tou vaai la tatou Samoa i le mea e tau o le alu sauea. Le a se mea o lou fusu foi le na le moi ini amata e ka lafo lima so o se mea e tau atu ai, ioe. Na, o le koiga fusu, o le fusu e toeaina lea. Ma lana HRPP. Na o le moi iini amata e feako lima. Ioe. O le mea e alu atu le lima e kau ai, a ua alu atu a kau i se mea leaga, ia o le mea na, o le mea na e maua mo le fusu moi iini. Ioe. O lena. Alu sauea, leai se tupe. O fea mea na ke e ese a lou taimi o e saofai i le, e ese tagata la ua vaai mata i le tupe. Ia. Ia lou Samoa mea na ou amata atu e faamanino atu ia te oe le tupe lea na faamatala mai e le fomai o le tamaoaiga o Samoa. Faafetai tele i le afioga ia Tagaloa ma lona faailoa mai ia Samoa. Vai le matautia Samoa. E matautia le agalelei o le Atua na te faailoa mai ia ia Samoa i ana auauna o i latou o lo o nonofo Ia, e vaega na e taualuga atu ai lau polokalame Samoa e le faamasinoga a Samoa, toe silasila ane ia Tuilaepa o lo o i luga o upega tafailagi ma le usitaia outou. Contempt of court. Ioe. A lea foi ua uma ona faamaonia le isi contempt of court, faamaonia le isi contempt of parliament. Ae leai se solitulafono. Ia, o lena. Tala mulimuli e faauma atu ai ia o lea ua Ua le, leaga e pei o lea e aumai tala e faale manino lau faalogo i tala ia e aumai Samoa. E le o toe manaomia, e le o toe, o le faamasinoga o Samuelu ma latou, e le o toe faatalitali tatou i se faaiuga a se faamasinoga. E le o le mea, ua uma ona fai le fa, e, e, na ou faalogologo i le taimi o Lagi ma le polokalame na aumai, ia, ou te le iloa o le taimi pei uma e le lelei lana faa-Samoa. E le o toe faia se faaiuga a le faamasinoga. Ia mai le tatou te nofo ma atu o le tatou te malamalama. Faaiuga, ua uma ona fai le faaiuga a le faamasinoga. I le faamasinoga le toaono lea, ua uma. E le toe, o le aso 29, e lau mai ai loa i faasalaga. Toe pau lava na o le mea lea e faatali i ai, e le toe faapea toe aumai se isi faaiuga a le faamasinoga. Ua uma ona fai le faaiuga a le faamasinoga, pau le mea lea e faatalitali i ai tatou, o le faasalaga, po o le a le ituaiga faasalaga e aumai. O lena. Samoa, a outou faafogafoga atu o lo o fai mai le aufai news la i Samoa, o le aso 26 ea po o le aso 29, o le a faa aumai ai le faaiuga a le faamasinoga. E leai, e sese le tala na e aumai. E le toe faalua ni fai ni faaiuga. Ua uma ona fai le faaiuga. Uma. Lea ua totally removed ai le isi toatolu, ae toe o latou toatolu, lea ua remove isi moliaga, ae totoe isi moliaga. So the only thing we're waiting for, o faasalaga e toina mai. Lea ua aumai e le talia le talosaga a le tamai tai talosaga mai Niu Sila i luga o le link, e le talia le faamasinoga, ia ona o le tulaga o le safety. Ioe. Ia o lena, a outou faalogologo e le na o lagi, o le auvaega uma lea aumai le latou molimau mai Samoa, o le upu na latou te faaaogaina o le faaiuga. Lea ua fai atu le tatou polokalame, sese le upu. E sese le upu o lo o faaaoga, o le upu e tatau ona faaaoga o le faasalaga. Ia, uma lau polokalame, uma le tautua mo outou Samoa i lenei afiafi. E toe maua lenei avanoa ou te faamanuia atu ai i le Aso Sa o Tinā ia outou i Samoa, Niu Sila, i le masiofo o le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, manuia atu le Aso Sa o Tinā i lau masiofo, ia o faletua o sui o le Fono a Tofia, i outou faletua, ia lau Afioga i le Palemia ma lou faletua, faamanuia atu le Aso Sa o Tinā. O Minisita Tinā, le Sui Palemia, faamanuia le Aso Sa o Tinā. O outou faletua, ioe, faapena foi i le tamaitai Sui Fofoga Fetalai, faamanuia atu ia le Aso Sa o Tinā. Tinā uma o Samoa, o le a le ituaiga tinā, tinā matua, tinā feoloolo, tinā talavou, o le tinā lava o le tinā. Ia, po o le tinā nofo toatasi foi, ua valaau le Atua i ulu o aiga, ia, po o i latou foi lea taua i tatou o nai tinā, se i te ua mamafa atu se tala, nai tinā foi e fanau e le i faaipoipo pe le i, e pei ona fai atu o le tinā lava o le tinā. Faamanuia atu le Aso Sa o Tinā. I matou i nei i Tutuila ma Manua, Amerika, faamanuia le Aso Sa o Tinā taeao ia te outou uma, tinā. Ia, ona faapea atu ai lea ma le tatou auaunaga, tatou feiloai i le vaiaso fou, pe a pule alofa le Atua e momoli i ai lou soifua ma lou ola e mo le taimi nei. O la outou auauna masani Tuilaepa, faafetai lio sua, soifua ia ma ia manuia Samoa.